Эфирге сахасыр информационны бери студия Оксана Устинова Лелюин Маңнай сүрін сонынтан білсен. Дойды туғынан бочумнақ кепсеті, Россия барыс колатығыр жоғынаға кепсетіген саңы урок бар болла. Сыгынақта хартық бұқырдыға аттамыт мас устырын күріқтәйді таттағы болын аста. Жокускайга спортивный ориентированияға республикатаға күріқтәйі бастыңдарын бұхардылар. Үйе жаңылуғын батағайығыр 5 састақ оғы 2-кес әтәз балконуттан сұлылыбыд. Үрақын тұрқтақ күхі жүкіскайға медицина кенігер санресінің ағылбыттар білген оғы тұрға ұрттанан саналындыр. Бұғылан балаған 16 күнігер тақсылыбыд білген бұғылан түретін бұғарылдыр. Құрынайдағын әлене жарықтағы болуытын кейіне үлі көрді әтшілерген аң жарбанка тәрейді, манна ұлу зихінеға тәрелтелер, онына урбаниттар күттің ұлалылар жарбанкаға Михаил Мардовской тие әрітті. Бұ тәрейін бүтін республика үрдінен ұтылылар, карьера траектория дейіл. Төрдіс республикатаға жарбанка тәрттінен асты. Маннық жарбанка бастатан тұран, үлі көрдіңер әдер дөңгі, ананарын тәрейетшілер санаталылар. Армияға ұстыз бала бұтым, олығын набы, дөйдіван набы қаламмен полицияға елі контрактқан набы тоқы дөйдіңін. Үлекөр дүйіжауын. Полицияалар болуына нөмір бұн ұлылар, онына тоқ-тоқ болулар, әрияқ болулар нәмі күннерге. Улыс 14 тәрілттесе, онына ұлықтуақ предпринимательдер. Әлбәк үлі местесінде харбыттыра, бұ қайысқағы. Горнайдағын әлейіне жарықта болуытын кейіне, балат чолықан үліне, үйіппітін тоғылыр. Онына баны тағынан бұ ярмарқаға кәлбіт жаңы бейгі Нәйленді жарықтақ болытын кейіне оңырар өңілерін, бұл инвалидтерге де болуын, үйті үйеріққа де болуын, құрамғысының дәтеретелерге өліға кейлі болуын, ол тұғынан надияр жоңға барыларға қопсұттатсия берін бұхарам беріп. Жармарқа бір күндәқ, ақсияры бұғытынан ұтылы баққа, үләті соқ нәйленіні күтті. Сылы түгіріттілі Михаил Мардовской Михута, Айдана Гавицына, Иван Слепсоп, Бәрдігістәк, Горнай. Дойды онына саха сірін сударыстығыны бұл ақтырын үрі көтеғуы, онына үрігі үрітінің лағына, онтағынан бачымнақ кәпсет еруқтыра. Қасыңа үйрақны делілікті республика барыс қолытығы ретеднік сағаланар, бұл маңнық үйге сүйескен оғылыр, білеге көрігі талағылыры күйіріқті. Жүкізгі көрі 8 нөмірді Викторина дайыталар қолабыр бүгін саға сірін историяттың үйгеғін тұғынан саңаны білділер. Олаған қаластыр Космас Циолковской тұғынан ұрыттылар. Алуқ, көрі қаластың ұрыттылар. Асколаны таптығырға құрыппытын, республика бұтын таптығырға. Яқы қас пәнделінік айы тұғы басты құрығынан болар, разговоры важным ден. Оны маны тұғы Бастық ұрықпыдар қолуыра кейі успешнай жылақ кейі ден қайдық болырын ден ұрыппыд. Таланды Икутсі қадырдары бәлемнер республикатаға конкурс 9 үйдақ үйріқтәйін түмігін тұхарды. Қытанық сөмірдәйін барды күйізден тақса кейі аста, финал етінен кенелер 10-ну кейінен қамандағырақсан сақасырын социалын қолтылақ проекторын алуқы келдерігі қолынылыр. Қиыла қаманда Илдархантан үйріқ ғранын тұтар ческетігісті мантығынан бастыңнар республикатаға қадыр резервітер керектірі. Бұл эксперттарға кәрбіт министерство үліғеттерігер тұғалақ болу. Бағар министерство қандығыры қайысқаны сетері көрбөкке үддері болу. Бұл әдәрі үтчаттар кәлендер, кенелдер бәдерін кәғалғаларынан әтендер бұл министерство халқы қайдарығар, қайғы үлітін қайысқатын бағар қыраттық қамсатан көндерін берерігер надылақ болу кеханы бұл. Бұл министерстволар Сергей көрбөк болақтарынан кенелер әме кәлендер көмірігендер халқы қайдықтақтыр. Таттағы састырын сетелік оғылыры чөлігер түхерер әрелкен 2-кіз түгілін сығынақта қартықтен мас ұстарын күріқті хейтін тірейді. Барыта 9 қаманды күттіңілі 2 ол, онына 1 ұлыған кейі болан 2-кен ар күн үстатөксі күлі ағылықсай әйімнеларынан скульптуралары аян тұтан тұхардылыр.
Tahta literatürüne kudurusundan müzeyge uhanar tığız bir kem tohtula suğuk ehiller. Kim de koran turbat barı üle yuhugır sılcalar. Olatlar ayartılağı taksakulak oluksay ayamyaların kasıhan yöretbitler soruktor öğütten ağır bulbuttar. Baskı uşarat albaq ayamnina ahtıvıt. Onunla bu kırıhıvay kız öksakulak oluksay ayamnitler tohtatıvıt. Ol onu talamut bu kırıhıvay kız kıtalıkka hulurun taldıvıt. Tuz dayan tuanlağ doğurduğundan tuhala. Urbutta bolagolar kuma, anavutta bolagın aralcı kuma, burun anlıktan bulsa bulan kuma. Aspıs sas, muzon orkı tüpüt, onda ikkis meslek, meslek püt. Bu yıl bu maska kürük tahagalim, ehil, emeğe gelir püt. Menge hangalas tüngülü tütten nal kafığını ülületer İvan Barisa Fıngırıl'dan kalan Jüllür Sübeğoleli etemkini erde Ercan'ı Mastoyuk Resulika Tağı Kürahtahini üstü gülleyen ıdan turar. İndikitin manlık oğuları kıtınlarar bağılağ. Oğuklara oğunlar oğuklara yetekka. Toktağını min kürdük bine balay dağını üşüvek oğuklar turarlar. Onun ıttan elbaka bu terlilti toğ elbak sallak ületin tümüge köşte bitirtten min çöktüm onu üyüldüm. Oğuklar barı da kihik eraksebilin ılallar. Kıttaşlarga baralargar ana latin erilinle. Bastıngı biharıga tora köller ühüs bolular, uobalar ikistetler, kıyılağ ürdük atın ıtık gölten bir tümsü uolatlara ıllılar. Üşüye sığamak uolatlara bitti. Yen belli tahtim ben. Ana indiketin matan kühün muz kurağı bulu. Ne yapıyga? O onda meye çakamandın olan jarktığım duyduğumdur. Muskanı hayakpıt, borbalıkpıt. Mahanan uhanı satabulların oğlarga manlık kürahtahi teriyen üreter bıdan tiyim tiyedin teriyerçiler belgete etliler. Keler sılga ana Resulüka tahamnağ kürahtahini ıhtar sorgu tururdular. Paraskovya Tatarina Vastaka Televidniyete Tatta. Kuskaya Gagarin okurgun oluqta oturgar. Sport biz granit sten bastakı spartakiyadı ıtılına. Tirehin sahafta nomiyetin süsülgar ananına kürahtahini ağıdaydı ulu seriten geroidara teritoridağı apşestvene beyni halayını ilan sağlanıdı. Okurg jona sport qazda körüngüger ilinkelin tühüstüler manatahanan kürahtahi kemigar oluqta oqya ulayhini öyür buraya kitinin sana sport bulaha katın talarga kolastatılır. Bu bugünkü мероприятиенин беги гран главы города Якутск-Албапыт он бары Новопортовской олоктоктору бар анамы Бастаки спартакиаданы тарийди. Бу спартакиада 2 көрүн 3 көрүн оголор кеттектер 2 категориянын 12 астарга дылы 12 лар төнүдүккө. Кабылык камыска онна дарт. Onunla voleybol buluğa, tenis buluğa bu körünler barıtın federasyalar salayan italılar. Atınca Kuskaya Mantahanan Sportivnay Orientirovaniyağa Respublika Tağı Kürahtahi bolla. Bu bir Sergey Kürahtahi. Bütün Soyuz Tağı, Rusya Tağı, Respublika Tağı Kirsilerge Kıyı Örgöyün Saha Sergar Ağalbıt ıtıktanır trener İvan Semyonovic Filipovka ananına. Manna Süyüz Behentin Tağsa Aras Astağ sportsmen kalbid. İlilerger ihiri goyur kartata onu östü erellek sirgitlere kompas. Xanna tuhayalar onu ağan suattan tokuydu oksun anambı toçkaları bula oksuhtahtar. Sportivne orientirovaniyağa oğa uluhanda jon sprint onu klasika den kerçikke kiristiler. Ol tühe uhunlara kılgastara kıttaçı sahıttan tutuluktanına. Şivinin beletine bit, xanna kapını ılbıp pıdır. Birimi kütüttahana ozu hullağı. Onu iki körümler. По заданному маршруту он алкоголь линейде, он по выбору дембер. Жа онна атыттартан ухулу түхерге, сатаан сирдетінер тыға сирге қайысқаны бұлоқсыр, онна картаны сатаан тұтту әлбеғай бұғарар. Бұ коричневый линейлер бұтық қая туға сирдары. Алдыра түхі мұны мехатан ағыққын ады, алдыра түхі онтың веғат ақсы. Жың олыққа олыс туғалақ Испыргытағы күріқтегі спортивны ориентирование, оны туризм, сақа сірегер, төліттенірігер олғы ұрсы бұд Иван Филиппов сырдыға атығар ананна. Кені 1905 нағысылаққа мәхан алас қору абытығар тоғыс олақ ғалғы түрін Хабаровскайдағы ПЕД институты бітер-бітен. Әлбі олысқай бейті жаныған тұран өрінәтшілері жоны сәргені үрдік қиыларға кынаттабыда. Иті опытын кәлін сұрыққы деген қалар бұда. Азия олары күтті олар күректі әдебіттірі. Тесіп Андин, Габриеллах, Захаров, Петя,
Bayaşova, Lena, Maksimova, Maria, etiyorlar koru lokatetikaga, kotukumda kaboriyaga, diyeti yazık edin, mesela spitere, çimpiyonlar bitere. Onlattım bilgin koru ocarıta bu toğlara barı hündeş dügülü hapsi ediyorlar. Gabriel Sapandin bilgin müjdarodnay direksiyaga, komitekka, ülüye hiddiyar. İvan Simeonovich kiyene kermehe wanna ılımı jalatın tiyagat tiyerder jükürdeğ ütüken kiyete diyen velenlere tabarıha doğru Grigori Popov bugüraktehini kütüppeten. Kimik olayan ammağa sportivne orientirovaniyaga kamsahın 1999 sultan sağlamıdı. Bugün ediyeri ol saydır. Kürahtehige 15 oğunu ağalbıp oligar törek pütküğe kürahteher bolan dolguyar. Bıhir olam bilbettir. Kandı hülbedektir, kandı kılaktar. Эти просто это винный кыспар. Маннакы гүрбүппет майгыныр деми. Бунда токти дилкыгым ок. Беде кине картадан көрө, компан көрө. Кайда бере бетмен сатып болгондан те туганан кине барадан болган келекте. Күрәктеги басты күне же сылалах болым. Өрө таксы түһү эрге бурга бары бел улахан жан мунардылар илиннилер. Дистанционер кырхан. Олох бехе өрө таксылах түһүлах. Уны бу касты кыпыга Munnu. Katolar ıratak bollahtıram. Kayıskanı taba tutan Ayan Sorov bir çaz 4-5 minutinden biyetekke erillahtik kelle. Samay Türgenlik aksız kapanı bu butan. Bir minute sürbet alış gündenen. 200 gün kamandalarga künün yurdak sirvot tübeyen bıdan tabılındılar. Bastaka külağım Respublikanskı gıbı oda. Onunla orientirevanyaga öz mesle oldum. Тон аренкелеси гана. Мен самостоятельный има. Ойма кытта сахар бар буттар тебис деңгез жолларын кие астына үйөрү көтө, оны холобур тутта көрөр. Илья Данилов 6-10 саатында тагыстар сизге вакка сылжар аа түен анан жарыктанар. Кыяк бар болла жарыктанам. Оны осайна чабы көрүн жахан интересине эдер жоң хөбөлөмө толок манан жарыктаналарын. Спортивне ориентирование туризм эдеременден арарбакка барыларын самоолур. Ол сайдытыгар Иван Филиппов ологун билийтин анабды. Кенай мактара жарыктабы тоголоро үйлөннөктөрө 200-тен такса тыгынча суумалак билис фондотун олоктон кыйлактарга үйөрдө көтүтө туттардылар. Өссө бастыңдан бастыңдар Иван Филиппов жекергенин атыттан наградалары ыллылар. Жокускайга уанна механгласка эре болбакка спортивне ориентированияга сага Сергер Бардыгар күзге анал өбүл бары болар деген Востобат эреллектер. Екатерина Мосова, Татьяна Филиппова, Павел Пахомов, Чекускай. Мы сейчас стал соном мутите не келер берилер бүтін көтетумен. Көрсе, қазері.